Adolygiadau sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Beth ydyn nhw a sut gallant fod o gymorth? Mae adolygiad sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn yn gwneud yr union beth hynny. Maent yn sicrhau fod yr adolygiad yn canolbwyntio ar yr unigolyn, sef eich plentyn, fel ei bod yn cymryd rhan gyda chi yn y trafodaethau a'r penderfyniadau ynghylch y gefnogaeth sydd arnynt ei angen mwyn cyflawni ein nodau a'i dyheadau mewn bywyd. Enw fi ydy Rodri Sean Thompson. Dwi'n licio yr adolygiad yma oherwydd dwi'n cael cyfle i gael be mae pob yn feddwl amdana fi a dwi'n cael cyfle i newid pethau os dwi'n isio. Mae'r drefn yma o gynnal adolygiad, mae'n teimlo llawer iawn fwy positif i ni fel rhieni i fod yn edrych ar bob agwedd o'r hyn sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn ola a cael cyfle i fod yn trafod gyda gwahanol asiantaethau ynglyn a hyn sydd wedi cymryd lle. Dwi'n meddwl hefyd mae Iolo'n gallu cymryd rhan yn yr adolygiad a mae o hefyd yn teimlo'n bwysig ac yn mynd o'r cyfarfod yn bositif bod o wedi cael ei wrando, i lais o wedi cael ei wrando arno lle. Ac mae o'n teimlo i mi fel dull o symud ymlaen fel rhan o dîm i gyrraedd sydd yn cyrraedd potensial Iolo, sy'n gweithio tuag at cyrraedd potensial Iolo lle. Ac os oes na rhywbeth sydd ddim yn gweithio, yna da ni fel tîm yn cydweithio i edrych ar y peth hynny i fod yn symud ymlaen ac edrych sut fydra ni allu gwneud pethau well ar gyfer cefnogi Iolo ar gyfer y dyfodol. Bydd eich plentyn yn cael dewis sut y dymunant gymryd rhan yn yr adolygiad, ac mae hynny'n cynnwys beth sy'n digwydd cyn, yn ystod ac ar ôl y cyfarfod. Yn y lle cyntaf, bydd yr ysgol neu'r coleg yn siarad â'ch plentyn ynghylch pam ei bod yn cynnal yr adolygiad, a byddant yna'n penderfynu gyda'i gilydd ynghylch y ffordd orau i'w cefnogi gymryd rhan. Bydd hynny'n cynnwys penderfynu ynghylch pwy gwahoddi'r cyfarfod. Bydd y bobl sy'n bwysig yn eu bywydau yn bresennol yn y cyfarfod, yn ogystal â phobl eraill sydd angen bod yno. Efallai caiff eich plentyn helpu anfon y gwahoddiadau i'r bobl hyn, ac fe fydd cymorth iddynt benderfynu sut i gyflwyno'r wybodaeth. Efallai y byddant am rannu ffotograffau neu ddarnau o waith ag ati. Bydd yr ysgol neu'r coleg hefyd yn cysylltu â chi fel rhiant neu warchodwr i sicrhau bod yn gwybod sut yr hoffech gael cefnogaeth i gyfrannu yn yr adolygiad, a sicrhau bod gennych yr holl wybodaeth sydd arnoch ei angen. Byddwch yn derbyn gwybodaeth ynghylch sut i baratoi, ac efallai lyfru'n paratoi ble gewch gofnodi'r pethau hynny y dymunwch ei dweud. Gallwch chi ddychwelyd i'r ysgol cyn y cyfarfod neu ddod o gef gyda chi. Fel yma, ni fyddwch yn anghofio'r pethau yr ydych am eu trafod. Byddwch yn gallu dod â rhywun gyda chi i'ch cefnogi os dymunwch, a bydd y cyfarfod yn para am tua awr i awr a hanner. Ar gyfer paratoi ar gyfer yr adolygiad, da ni'n cymryd amser i gael sgwrs efo Iolo lle, unai ni, neu fel i rieni fo, neu fydda ni'n dod â perthnasau arall o'r teulu i fewn hefyd, fel bod ni'n gallu arwain o mewn unrhyw ffordd lle. Ac mae yn eitha hoffi mynd trwy be mae o weld sydd yn gweithio'n dda iddo fo, profiadau mae o'n gael, ac ella weithio be sy ddim yn mynd i ffordd o. Felly, da ni'n cael dipyn o sgwrs ynglyn â hyn, lle, ac mae o fel bod o yn gwerthfawrogi'r cyfle o gael deud i ddeud. Ar ddiwrnod cynnal yr adolygiad, bydd yr awyrgylch yn wahanol iawn i adolygiad traddodiadol. Bydd cadeiriau wedi gosod allan yn anffurfiol ac efallai cerddoriaeth yn cael ei chwarae yn y cefndir. Bydd eich plentyn wedi dewis cerddoriaeth i gael ei chwarae a dewis y lluniaeth yr hoffent ei gael. Efallai bydd darnau o bapur ar y waliau neu fwrdd gwyn i gofnodi eich trafodaeth neu efallai cew sgwrs am benawdau'r adolygiad. Bydd hwylusydd yn eich arwain drwy drefn y cyfarfod. Bydd yr hwylusydd yn croesawu pawb i gyfarfod adolygu eich plentyn a bydd yn egluro beth fydd yn digwydd ac yn gosod y rheolau sylfaenol. Bydd yr hwylusydd yna'n gofyn i bawb gyflwyno eu hunain a sut maent yn adnabod eich plentyn. Yna, byddant yn gofyn i bawb ddweud beth maent yn ei werthfawrogi ynghylch eich plentyn, ei dawn neu talentau, y pethau sy'n gwneud iddynt wenu a'r pethau sy'n ei gwneud yn hapus i fod yn adnabod eich plentyn.
Mae hwn yn rhan bwerus iawn o'r adolygiad ac mae'n dechrau'r cyfarfod ar nodyn positif. Nesaf, bydd yr hwylusydd yn gwahodd pawb i gyfrannu gwybodaeth o dan y penawdau. Byddant yn sicrhau y cewch y gefnogaeth rydych chi angen i allu gwneud hyn. Efallai y dymunwch gyfrannu eich hun, cael rhywun i ysgrifennu ar eich rhan, neu gallech fod eisiau anfon eich sylwadau cyn yr adolygiad i gael eu cofnodi. Fel hyn, gallwch dreulio amser yn edrych ar yr hyn mae pobl eraill yn ei ysgrifennu. Chi sydd i benderfynu sydd i gymryd rhan yn hyn, ac yn rhoi gwybod i'r ysgol ymlaen llaw cyn yr adolygiad. Beth yw'ch deheuadau ar gyfer eich plentyn, neu beth yn eich tyb chi yw deheuadau eich plentyn? Beth sy'n bwysig i'ch plentyn? Dyma'r pethau sydd yn wirioneddol o bwys iddynt, y pethau sydd yn ei gwneud yn hapus yn follon ac wedi cyflawni ei deheuadau. Beth sy'n bwysig ar gyfer eich plentyn? Dyma'r pethau sydd arnys eu hangen i'w cadw yn iach ac yn ddiogel a'i helpu i ddysgu a thyfu. Sut beth yw cefnogaeth dda? Dyma'r hyn sydd ar bobl eraill angen ei wybod neu wneud i gefnogi eich plentyn fel unigolyn. Beth sy'n gweithio a ddim yn gweithio o'ch safbwynt chi? Gofynir i chi ystyried hynny o ran iaith, dysg a datblygiad eich plentyn, os ydynt yn ddigon hen ynghylch sgiliau i symud tuag at waith cyflogedig, ynghylch cartref neu fyw'n annibynnol, ynghylch cyfeillion, perthnasoedd eu cymuned ac ynghylch eu iechyd a'u lles. Mae yma hefyd le gofnodi unrhyw gwestiynau y gallech fod eisiau atebion iddynt. Unwaith y bydd pawb wedi cyfrannu gwybodaeth, bydd yr hwylusydd yn ein helpu gytuno ar y canlyniadau eich plentyn i'w cyflawni. Ar ôl cytuno ar yr rhain, cant ei torri i lawr i dargedau llai a chaiff darpariaeth a chefnogaeth ei hadnabod i gefnogi eich plentyn i gyflawni'r pethau hyn. Efallai bydd angen penderfyniad gan fforwm ardal neu banel trawsirol cyn cwblhau hyn. Bydd yr hwylusydd yn cadarnhau hyn ac yn dod â'r cyfarfod i ben. Defnyddir y wybodaeth a gesglir o'r cyfarfod adolygu i ddiweddaru proffil un tudalen eich plentyn a'r cynllun datblygu unigol. Oedd yr adolygiad yn hawdd ac yn syml. A oeddach chdi'n hoffi bod pawb yn yr adolygiad? O'n. Pwy oedd yna? Ti gofio? Mam, Dad. Mrs. Roberts. A pawb eraill. Rhia Roberts ydw i cynghorydd gyrfa i Gyrfa Cymru o'r tîm Anghenion Dysgu Ychwanegol. Dwi'n rili mwynhau bod o'r rhan o adolygiadau person canolog. Dwi'n meddwl bod yr rhieni a'r pobl ifanc yn cael llawer lot mwy allan o'r fath yma adolygiadau i gymharu efo adolygiad traddodiadol lle mae pawb yn trafod amgylch y pwr. Mewn math yma o adolygiad, mae materion yn cael ei trafod a materion eitha anodd ar y brydiau, ond mae'n cael ei drafod yn hollol agorad a mae pawb yn teimlo yn gyffyrddus. Sian Watson dwi, pennaeth Canolbwyntio yr uwchradd yn ysgol Pendalar. Dwi'n teimlo bod o'n broses dda iawn i wneud yr adolygiadau fel hyn, gan bod pawb yn dod at ei gilydd. Does am pwysau ar neb, mae'n awyrgylch braf, mae pawb yn cael rhoi cyfraniad ar unwaith. Os oes unrhyw broblema, da ni'n gweithio fel grŵp i gweld beth fedrwn ni'n neud i helpu'r unigolyn ac yn creu cynllun lle mae pawb yn gwybod pwy sy'n neud be ac sut i symud ymlaen. Os ydych chi eisiau gwybod mwy, cewch ragor o wybodaeth yma.